Khe taoh wo khe chung tre the kaha khnalai phi nai. Bo Bahadur, Khowai Tuiksoma, bo Khowai Tui hingmo, akhe bo Delwai Tui hingmo Ambasa, akhe Mongang hingmo khe Monu Tuima. Bo tuima boutham ni Bahadur ni mmung rao chung khna nai, akhe brang ni kahini rao sa khna nai, ang bo ye, taoh wo chung kau sung ou chini ayong no. Samo, Bahadur, brao tlaktha raja le song hoih ya, khe brao area baohlaimo no, khe bo chini Khowai Tuiksoma. Bo khe tausa yagra khe bu, Methrai Bahadur bung area mainang thanng ha. Khe baoh hoih yagmo raja bai abo baoh hoih yagmo, abo ni mote. Khe ba yaksi khe ba le, chi bo matang Kalmoni Chudri Saheb Bahadur. Abo ni Mongang khe bu, taksamo Kornopha Bahadur, khe bini mmung khe ba le. Abo, hing khe bo, Kornopha Bahadur khe eko bo bung khe hing le bazar krungha kaiphi ha, khe taoh bo ni khuiphi ye Ratasora hing ye kaiphi nai. Dumasora bazar kainaiha khe, Buktui Bahadur hing yo. Khe ba Kornopha Bahadur, mmung khe Gangajoi. Kornopha Bahadur hingmo le bini mmung le nung le mai mai phi? Aka bo, taksamo no, aka bono Gangajoi Bahadur. Abar khe brao area baohlaimo. Khe bung abar khe kai ha, krungha le, tre krungha kai yag naima bung thang tong khe, are hing hingmo no bung thoi thanng ha, akhe thoimo, khe bung khe bu si bor bai wa yag ye, akhe abo bini utha le ye, thoija thanng ha. Khna ou, si ou, abo baoh ye, khe ba chini apoisong sanang ou, tre tre houhgra houhgra no, are khe ye khna khaphang laruh ye ang taoh wo sajam se, khe brao tong phuh jora wo le asei bisei pho se akhe sisouh ya dei no, khe bo, bi houhgra rao sanang naiha, sanang baoh ye, abo khna ye, sajam se, brao tlaktham sing khe bo, khe ba Kalmoni Chudri Saheb Bahadur, nrao tlaktham si yo, nung khrouh mang nai. Are hing ye raja bai ades ri khe namo. Akhe bo ni loge wo tre, bo taoh wo Khulai Bazar ongmo hingmo le sbo ni mmung wo. Khulai Bazar hing khe bo khe, sbo hing khe, bo Khulai ha nailai ha hing yagphi ou. Boro le purbe no tongnangmo no, are phi pho no, brao, akhe bukhaoh mdei khe ongnang thanngphi ha ba brao aro, Khulai Bazar hingmo le abo Khulai ha bai nailai ha. Brao kainangmo. Taoh la sing pho nailai ha. Nailai ha para yagphi ou, abo taoh khe, nailai phamo se mung phi tong si ou, nailai ha bsaoh se abo para. Taoh khe nailai pha hing se uaingsa skam pa hing pai thanngphi ha. Hing khe Khulai hingmo khe, Khulai khe brekhe brekhe ong mi? Khulai khe, taoh sa di. Abo, Khulai khe Delwai ni bsa no, aboro wo Khulai yo se Khulai burkong wo bazar khe phi baoh ye Khulai. Khe ta Ambasa hing yagphi ha. Abo Khulai hingmo le, abo Khulai ha hingmo le keha Chudri ni bsala kma hing yagma bo bini mmung se. Khulai bazar ong thanng, hathi ong thanng hing yagmo le brekhe abo le. Akhe abo khe taoh sa di se brao kainangmo baoh ye Khulai bazar. Khulai ha kainangmo. Nailai ha kainangmo. Khulai ha bai nailai ha khe brao takhu noi. Abo khe onglaimo. Khakchang ha, bari khe ye tini yo, bo kauma no raja ha ni khupo dei khe ye, chung bo kauma sungmo rao, interview lamo rao bo dei khe chung silai mai ou. Akhe skang wo pho no aini video rao bangma, Khulai bazar ongmo rao ang sa ye khnari ha. Khe tini yo khe brouh bsaoh tini yo bo Ambasa area wo khe tong ye, taoh wo pho no brang sapai ye tong kho, bo se chini ksung kaukma, chini history thang taoh wo pho no chung tong kho. Are bo ye chung tre buskang wo pho bodei khe chung tre nang ni buskang wo tuibi nai. Are bo ye joto bo nai tongnai rao no khakchangmo sa ou.